Salam. Adoro sota mulai berminggota jumolo mahita martang yang dibagasar rawat tabi. Amin. Tapuji matuhata marede hitasya buku de nomor sia ayat cara 2. Di
mar hite-hite goarni debata ama dohot goarni anakna. Tuhan Yesus Kristus dohot goarni to di purba dia. Na to mo palangit dohot tanoon. Amin. Say mangaranapi do mataku do pak akadulok. Siya dia do ulaning roh pangurupiyot tuaw. Sian Jehovah sito palangit dohot tanoon sa bingdoro pangurupiyon yang gotwaw. Daktagamon loason na tarsulad di pamu. Daktagamon nok matani si jagaho. Say jagaon ni Jehovah doho sian nasa parmaraan. Say jagaon na dotodim. Say jagaon ni Jehovah doho laho ruar doho bongot. Ola niyon rodi saliling-ililing na. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata. Sian nasi ni roham bo ubayan sa tami itu tahun na ibaruan. Podo na mga ramoti hami di bagasat tahun na salpuhi. Saya si maroham. Saya unang tulak kami nuay. Saya dongani mahami di bagasat tahun na ibaruan. Pasu-pasu hami rodiak kaulaon na dinggan. Nahula hami marhite-hite kuarm. Alay na gumudang. Pasu-pasuhong mahatam na bariyay turohan namin. Asa gabi baru rohan namin. Asa tarpa masuk ko hami tu banu agijang dihasusuda ni bohal namin. Amin. Mari kita siap buku ini nomor 752 ayat 2. Tatangi homma pati ni debata. Ahudo Jehovah debatam ninna debatata. Dang jadi marakup ahu bahenommu debatam. Dang jadi ganaommu jalarang jadi sumanommu. Manangaha na di banua gijang dohot na di banua tongaon. Rodi na libegasa naik. Na di toro ni tano. Yang go tunggay besi sobaon manang siuluan. Dang jadi dohonon kuarni debata yang go soture dalanna. Aiho nauhum na dusugot akka na marsineang di kuarna. Ingot tamu ma pabadiaho nari minggui. Dinaono mari maulahamuna sa siulaumu. Alayang kuari papituhoni. Ari pada diri Jehovah debatam doi. Dang jadi homang ula yang go dinasadari. Manang anakmu pe manang burum. Manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru. Rodi pinahanmu, rodi isi ni hutani halape, na mangibati hutam. Adi na ono marido di toppa debata, langit doho tano, doho laut, doho nasa esina. Dungi maradia doi bana di hari papituhoni. Di baheni do bahan di pasu-pasu debata Jehovah, ari para dianai, jala di parbadiani. Rak manginugugo mahita tua dupan di debata laho mangulah hosa ale Tuhan debata sai pargugui maham mangulah na par tupatik mi amin.
Mari dehita siap buku deo 620 sada ayat cara 2. Tapa udube ma rohata tuadopan ni debata tato poti ma dosata. Ale amanami jala debata nami naribanu agijang. Para si rohana sumurung midahami. Upar hatutu jala hutot poti hami do dosa dohot pangalosyon nami nagodangi. Tata mahami marhitiasin ni roham. Jala sesama dosa nami sa luhut na. Ala ni pakokok ni anak kaholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus si panguluhan. Amin. Baga-baga ni debata taringot Tuhan sesan ni dosata. Musat piap kadolok jala humuttal akarubian. Alayang ko parasi ni rohaku na sotu pamutsat siako. Jala badan ni hadameok kuna sotu pahumordit. Ninna Jehovah sia-siho. Asa ngapa ma di debata na digijang. Maret dehita sabuk keda nomor 25 ayat cada. Hatani debata di Mingguta Sadarion Imana tersurat di Sada Johannes Sada
Ngamuka siana cada satu ayat cia. Sada Yohanes bidu sada ayat cada satu ayat cia. Tajahama secara responsoria. Na adong sian mulada na hubige hami. Na diida ni mata nami. Nahu panot noti hami. Jalana jinama ni tangan nami. Taringot tuhata hanguluani. Yohanes sada ayat sada satu ayat cia. Dimulanai nunga adong hatai, jala saur tu debatado hatai, jala debatado hatai. Saluhunai marhite sian hatai do, bahen nama jadi. Jaladang adong nanggusada sian naung jadi i, naso marhite siani. Namar sinodang do panodangi di bagasan naholom, alai dang dijakon naholomi. Sitidangi do ibana ubain naro, asa di hati dakko panodangi, anggiat gabe porsea saluhuna marhite sian ibana. Alai nunga madok row zui tu portibiot panodang nasitongi na manodangi nasa zolma. Ido sahana martua mana tumangingon hatani debata jala na upiopsa. Amin. Maret hita siap buku de nomor 220 ayat cara 2. Tidak koma porsiau tai songon na hina tidak kon didongat lasa porsiau disadok portibion rakma hita madok au porsea di debata Jahoba ido ama parkuku na suatu dosan na temo pelangit dotan au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai imana tinubun si Maria na gabe-gabean setol di Porbadia adorak so habuan ido tu hatana tu di pangumuman ni selatus nama terpajal lebana dia pinor silang na tuat tuban turun di tanam na mulak mengulu dari patoluhan nama naik surga lahulu dosanya debata Jahoba amanai berkokona suatu dosani di sini bana pemulak sogo tu tanoon mangumi halak na mengulu do namata au porsea di tod di Porbadia jalalok sada huria nabadia huria topanya la Kristen akan abadia rori hasan di dosa do diataina madok mulak mangul sugut dan nihal nang mati do dia nguluan nasora sudah.
Shalom, horas malihita. Tabigema titing ni huriata di bagasan minggon. Na parjolo guar ni minggu. Guar ni minggu ta sadarion ima minggu dung tahun baru. Tobi minggu nunga ditobus Jahoba bangsona. Na paduahon par mingguon bodari manang malam pukul 10 siawib. Di hari Minggu Nanaengro tanggal 12 Januari 2025 dibuka mamuse par minggu bodari pukul 10 siawib. Napatuluhon temu pisah pareses HGBP distrik 22 Riau. Di hari Minggu tanggal 12 Januari 2025 di Patupa HGBP distrik 22 Riau do ulaun majakon dohot paborhaton pareses HGBP distrik 22 Riau maringanan di HGBP Pekanbaru Jalan Hang Tua masuk pukul 10.30 laos diuduti ma dohot ramah tamah maringanan di gedung Sopo gedung HGBP Pekanbaru dung sidung permingguoni pukul 12 WIB. Napa paton nama ulang tahun Majelis HGBP Raja Wali Pasahaton selama ulang tahun matuhamu ruas ni huriata nang naso ruas dope nama ulang tahun kelahiran dohot ulang tahun pernikahan mulai tanggal 30 Desember 2024 sahatu 5 Januari 2025 di hari sadarion. Saya dilehot tuhatama dihamu hahi pason dohot gajang ni umur. Hatani debata tu nama ulang tahun. Saya pamahapok kudo ibana sarimatua jala patari dahonok kutu ibana hatuoku. Pesalmen sia pulusada ayat 10. Napalimahon titing parhepengon. Posisi keuangan titing di mingguon 5 Januari 2025 kas huria 135.945.810 rupiah. Napaduahon kas pembangunan 3.110.575 rupiah. Kas pusat sentralisasi 10.627.225 rupiah. Kas transitori 14.720 rupiah. Diri rincian ditikting parhepengonon boy mata jaha di WA grup wek masing-masing. Napaonopon pasahaton ni huriata do mauliate tu sude ruas ni huria nang naso ruas dope. Naung pasahaton pelian siganu minggu perpuluhan dohot hamuliateon. Suang songoni nang peliat tahun dohot GTTR tahun 2024. Molo adong kekeliruan manang nahurang jelas ditiktingon, boima langsung dihubungi tu parhalado di konsistori. Songonima titing ni huriata di bagasan mingguon. Mau lihat ma. Mare dehita sabuku de nomor 226 hola naik cada. Tuhan marhite hatami
dame ni debata na sumurong siyan sa luhut na roha. Imana mga ramoti ate-ate do pikiran mo na. Di bagasan Kristus Jesus tuhatay. Amen. Huria na hinahulungan di bagasan Kristus Jesus. Oras ma dihita sa luna. Shalom. Selamat hari Minggu. Mulo siyan suarai dari dado aura-aura kelelahan nanti. Aura kelelahan liburan, aura kelelahan di kesibukan tahun baru, rap dohot keluarga. Alay sa sitong na ikon lebih semangat do hita. Puasa biasa na di masa-masa tahun baru marpung do keluarga akan tabu-tabu do taalang ati. Kan? Mulu binigi ka barita dia kaluat-luat marbida di san, marbida di son, kan mangalang jagal. Dang dope kue tahun baru. Adong dope tahe kue tahun baru. Kacang tojin, uhuk mamuse kue bawang, campur kombang loyang. Alani do ikon semangat do hita kamakai nang lumobi di nama dalani tahun baruon tahun 2025. Alani mahu pasak matu hita selamat tahun baru. Nang pe tong mabiniginakin alani aka kombang layang do kue bawangi ate. Ada yang batuk di sana, ada yang pilek di sini ya. Pagoda kumiak. Tu kerongkongan ni ate. Lay di bagasan hay paso may ta kamake nang madalani taonon. Alanido tapar saulihom mahata ni debata nagabe jamita di minggu sadaryon. Minggu dung taub baru. Natar surat di buku panurirang Jeremia biddu 30 mamukas yan ayat 10 saaro di ayat 14 hujahama tuhita saluhutna tangiho mahata ni Jehovah hamu ale akabangso parbegu jala baritaho kamu may di pulo-pulo akan adao jala hataho kamu ibana napaserakon Israel na jolo laos ibana papunguhon muse jala ramotanna songon parmahan di pungwana ay nunga ditobus Jehovah Jakobi jala nunga di palua ibana sian tangan ni nagumogo sian ibana rodo na sida sogot huhut marulop-olop di pucu ni Sion jala marongoman na sida madapoton dengan bahasa ni Jehovah eme dohot anggur dohot miak dohot anak ni biru-biru dohot lobu jadi todi na sida ikon songon porla natakas di aek jaladangbe madate na sida jadi marlas ni roha madisina marbaju marhaliak kaliang doho doli-doli rodia kana tua-tua jadi mubama arsak nasida gabelas ni roha bahenoku jala apuloku nasida huhut palason dung salpu godokna nasailaon dungi marlobi-lobi matod din niaka malim di tabo-tabo jala bosuron akabangsokku marsaulihon dengan basaku ninna Jehovah ido sahat ni hatai amang inang sudah kita lewati 5 hari di tahun 2025
Dan minggu ini minggu pertama yang dianugerahkan Tuhan bagi kita di tahun 2025. Tentu kita sepakat dohita, waktu terus berjalan dan akan terus berjalan. Jala Yado Rahita mengalami ada perasaan songona hatop, serasa begitu cepat sekali waktu ini berjalan. Hari nga tanggal 5 anon dang terasa ngata pesta humuse hari Paskah dan seterusnya. Waktu terus berjalan dan seolah-olah serasa waktu sangat cepat berjalan. Amang inang sepakat dorahita tong bahwa hidup ini adalah sebuah perjalanan. Jala di Tokyo dohita di minggu pertama di tahun 2025 on laho menata, mungkin ada yang meriset mutlak, menata ulang kembali semuanya. Manang adong dosia kita dang pola mutlak tariset sude peta perjalanan tai. Tetapi kita diingatkan di minggu pertama ini menata terus menerus ngulut tahun. Manang di Togiho kita membuat sebuah peta perjalanan hidup 1 tahun ini. Molo dia kasudut noposo di doon resolusi tahun 2025. Bahkan ada yang membuat hari demi hari atau minggu demi minggu. Ahado naikon ulahononna di tahun 2025. Resolusi tahun 2025. Namarisihon akasakap ningolutta. Dihita pribadi lepas pribadi. Ini yang diingatkan oleh Tuhan bagi kita di minggu yang pertama ini. Nang memang amanginang molo taparwahon realitas ningoluta, pengalaman hidup kita secara pribadi atau secara keluarga mengajarkan kita bahwa terkadang atau mungkin juga sering rencana kita tidak berjalan seperti apa yang kita pikirkan. Betul? Ini pengalaman. Ini real. Ini realitas ningoluta. Rencana kita tidak berjalan seperti apa yang ada dalam pikiran kita. Mungkin di satu waktu kita ingin bahagia, tetapi keinginan bahagia itu tertutup, justru sakit penyakit menimpa kita. Di suatu waktu kita ingin bahagia, tapi justru kebahagiaan itu terhambat karena apa? Karena pergumulan yang datang dalam kehidupan kita. Odona masa, ini realitas. Jala biasana, saya yakin ini keyakinan yang sama ada pada saya dan kita. Keyakinan ni halak na porsea, molo ringgas iba na marminggu, molo ringgas iba na pertangyangan, aktif iba na mar PHD, aktif iba na dia kapakobasyo di tonga-tongan ni huria, daw may siyan aka paru kilon. Ida tahe, ini dia. Daw may siyan hasusaan, daw may siyan nakapergumulan. Oma, pakirimon niya ka na porsyay. Molo ringgas au pertangyangan permingguan aktif au mar PHD, aktif au dia ka ulaon pakawasyon di tonga-tonga ni huria, daw ma siyan hasusaan. Ini pengharapan. Tetapi kembali lagi balik sa dona masa. Realitas memutarbalikkan apa yang ada dalam harapan kita, apa yang ada dalam pikiran kita. Kadang
dan juga mungkin sering peristiwa buruk menimpa orang-orang baik. Peristiwa buruk menimpa orang-orang baik. Ala niki adan nasi songonima, iman orang percaya berada di persimpangan jalan. Di keadaan nasi songoni, di situasi nasi songoni sering iman kita berada di persimpangan jalan. Betulkah aku punya Tuhan? Betulkah Tuhan itu berkuasa dalam segala peristiwa buruk yang kualami? Tohoro dong Tuhani. Iman kita orang percaya berada di persimpangan jalan. Hurian nahina holongan adong sada ede. Ini sudah dimuat di kidung jemaat dan juga sudah ada di buku ende kita. Naginuriton ni si namargoar Carolina Sandberg, berkebangsaan Swedia. Dan ternyata Carolina ini lahir dari keluarga pelayan. Ayahnya seorang pelayan atau mungkin hamba Tuhan di tengah-tengah gereja. Dan dia sering mengikuti ayahnya, Jonas Sandel, dalam kegiatan pelayanan. Disadatiki borak manasida si Carolina dohok bapana pakobasion, mangulahon-ulahon pakobasion pelayanan na ikon mamulus tao yang harus menyeberangi danau jala ikon mamake solu do nasida asaboy sahat tu inganan pakobasioni. Di tengah tao Roma musibah di nasida. Kapal yang mereka tumpangi tiba-tiba tergoncang hebat. Dan singkat cerita, kepala ayahnya terbentur benda padat. Dan di depan matanya sendiri, ayahnya terlempar ke danau. Ayahnya tak tertolong dan mati tenggelam. Itu dia udah tahu tujuan nasidah. Nakin, ulon pakobasiot. Ulon pakobasiot do nanang julon nasida. Hape masa maakai itu nasida. So ngona tadok nakin sering keadaan sulit membuat iman kita di persimpangan jalan. Mungkin kalau kita, Tuhan, ulau muda noneng ulau Tuhan. Puasa ikon masa oh Tuhan. Pula ikon mate, bapakku. Atar omara dalam kemanusiaan ni si Carolina na masa di peristiwaon. Carolina Sandberg, pengalaman buruk itu ternyata menghasilkan refleksi iman yang hebat. Refleksi iman yang luar biasa. Dan dia menggubah refleksi iman itu di bagasan sada ete. Yang menunjukkan bahwa Tuhan itu punya kuasa. Tahu tuh tahe ede? Kidung jemaat nomor 332. Kekuatan serta penghiburan diberikan Tuhan padaku. Tiapkan dihibur hatiku dan sesuai dengan hikmat Tuhan ku diberikan apa yang perlu, suka dan derita bergantian memperkuat
refleksi iman yang luar biasa dalam peristiwa buruk yang dia alami. Buku Ede 707 hagogoon dohot apul-apul. Oma panidangion, oma refleksi haporsiaon ni si Carolina na mengalami peristiwa buruk. Bukan karena kehendak buruk yang ingin dia lakukan. Ini dalam rangka pelayanan. Alanido amanginang nahinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Seseorang yang kehilangan harapan. Seseorang yang mengalami peristiwa buruk itu berpotensi besar meninggalkan imannya. Seseorang yang kehilangan harapan, kehilangan sukacita, kehilangan orang-orang yang dia kasihi berpotensi meninggalkan Tuhannya. Odo namasa di bangso ni debata bangso Israel nung ngahira naing mago nama pakirimo ni nasida di hati hai. Kehilangan pengharapan, kehilangan sukacita di uhum debata nasida ala ni dosana. Tuhan buangan, Tuhan menghukum mereka. Mago mapakirimon dinasida. Apa yang mereka katakan? Kami tidak bisa lagi pulang. Di son memahami rasa mardangol-dangol kami di son. Kami tidak bisa lagi pulang. Kami tidak bisa lagi beribadah. Aladang bui benasida. Dang bebas benasida. Beribadah tu bagas joro ni debata. Las malungun donasida dia kahasomalan. Secara khusus kebebasan mereka terbatas. Karena apa? Karena mereka berada di negeri jajahan. Hilang harapan. Hilang sukacita. Amanginang dina naeng mago pakirimon di bangsoi di sima bakit panurirang Jeremia di pabakit debata ibana. Apa yang disampaikannya? Harapan baru. Apa yang disampaikan oleh Nabi Jeremia? Penguatan bagi bangsa itu. Penghiburan bagi bangsa itu. Odo Nabi naritahon ni panurirang Jeremia tu bangsoi. Suang songoni nang dihita di bagas joro. Saya yakin tahun 2025 kita sudah melewati 5 hari, berarti tinggal 360 hari lagi. Saya yakin tak ada yang tahu apa yang akan terjadi, benar? Jangan dong hita nama boto. Sudah berlalu 5 hari, 360 hari lagi, dang adong nanggu sada siya kita nama boto. Aha do naneng masa. Di ari naneng ro, ndak ada yang tahu. Ale mo lo adong do nama boto dah. Kan dung mulak mingguon pabuhamu tuau. Atik buah adong nama boto. Orang pulai boto hala olah tuau mati. Mana tahu saya bisa belajar. Kan? Ale yakin dua udang adong nama boto. Bahkan 5 menit ke depan atau 1 jam ke depan tidak ada yang tahu apa yang akan terjadi di dalam kehidupan kita. Alani doa menginang mungkin kita mengalami las niroha. Mungkin doha bot di roha masa. Mungkin jumpa kita do salilingo kita marsahit, jumpa kita do hai pason. Amin. Nang dia kana tuat-tuat. Ale mungkin jumpa kita do nang parsahiton. Mungkin pajupang maiyana kota tu sirokap ni todina di tahun ini, atau mungkin juga belum saatnya. Mungkin pajupang ma di iyana kota parkarejoan, atau mungkin juga belum di tahun ini. Mungkin usaha kita untung, atau mungkin usaha kita rugi. Jala odo na marsika soring ro tu bagasan ngulu niya kana porsiai. Las ni roha dohot habot ni roha. Sukacita dan duka cita itu berganti. Alani doa manginang, apa yang harus kita lakukan? Sebagai orang percaya, hidup
harus terus berjalan. Sebagai orang yang percaya kepada Tuhan, hidup harus terus berjalan. Meneruskan perjalanan dengan harapan bahwa apapun, bagaimanapun sulitnya dan susahnya hidup, mari kita belajar bahwa cara Allah mengajar kita melalui suka dan duka kita. Mari kita belajar bahwa itu semua, kondisi itu, situasi itu mengajari kita agar kita bergantung penuh, bergantung mutlak hanya kepada Tuhan. Odonan dipangido ni debatatu hita, marsigatung uhud pasahaton saduk ngulut datu debata, bukan pada diri sendiri ataupun pada dunia ini. Bapak Ibu Saudara yang terkasih, mulunung ngajupa kita nasi songoni bui mahita mangalapati hidup yang sesungguhnya. Bui mahita mangalapati ngolu erap dok Tuhani, penuh dengan sukacita, penuh dengan pengharapan bahwa hidup bukan hanya tentang bebas dari kesusahan dan kesulitan, tetapi hidup adalah tentang kesetiaan, ketaatan kepada Tuhan. Alani dua manginang Romar sorin arsa lasnya roha lam dipatau maha porsiotri. Romar sorin arsa lasnya roha, apapun keadaan dan situasi hidup kita sekarang, Tuhan masih melanjutkan kasih setianya dan akan terus melanjutkan kasih setianya. Songon holong ni rohani debatatu Israel di habuangan ni Asyur. Songon holong ni rohani debatatu Juda di habuangan ni Babel. Tuhan memberikan penghiburan kepada mereka dan juga kepada kita sampai saat ini. Tuhan akan mengubah status mereka, perkabungan mereka, duka cita mereka. Tuhan mengubah menjadi sukacita. Tuhan mengubah pembuangan menjadi kepulangan mereka. Nang tuhi tapi manginang dadalani ma tahun 2025 yang kita belum tahu apa yang akan terjadi. Mungkin sukacita, juga mungkin duka cita hadir dalam kehidupan kita dalam menjalani tahun 2025 ini. Alai dipangido de batasya kita. Ingatlah bahwa Tuhan kita lebih besar dari segala apa yang ada di dunia ini. Tuhan kita lebih berkuasa dari apa yang ada di dunia ini, dari masalah-masalah kita. Sonari songon tu bangsoi nunga ditubus de bata bangsona nang hita nuaing. Tuhan sediakan anugerahnya bagi kita. Tuhan sediakan berkatnya bagi kita yang mahal, melampaui kekuatan kita, melampaui diri kita, melampaui kekuatan asing yang menjajah kita, hal-hal yang destruktif, hal-hal yang mengganggu perjalanan kehidupan kita. Ingatlah, Tuhan sediakan anugerahnya bagi kita menjalani tahun 2025 ini. Allah sendiri telah membuat resolusinya bagi kita pribadi lepas pribadi. Dan ingatlah, resolusi Tuhan adalah resolusi yang penuh dengan keindahan. Resolusi Tuhan adalah resolusi yang penuh dengan damai sejahtera. Tahalas somai, nunga dituus di bata hita. Marhite-hite anakna Tuhan Yesus Kristus. Odo lasni rohata, odo pakirimota. Ada Tuhan yang luar biasa melampaui kekuatan kita dan dunia ini. Amin. Martang yang mahita. Mauliate madiho ale Tuhan diasi dohot holong ni roham na say toktong hupakilalo kami dia pala partikyanon nang di aka ari-ari na salpui
Dilehoko hami hai pason hagogoon. Jalatari parhami tu tahun nebaruon. Tahun 2025. Di patalupo hami le Tuhan menguduti perdalanan ninggolu nami di tahun nebaruon. Sapala nong dipalwaso hami ali Tuhan pongo tu tahun 2025. Mangido hami tuho asa homa na marguguy ho kami. Pasahaton ngulu nami tu huasom tu asi ni roham. Asa tung tamahami madalani i. Di bagasan pakirimon na mangulu. Di bagasan las ni roha rap dohoto. Tuhan hupar hatu tuhami do. Dakku tohami do pe ahana masa di ari naneng ro. Nanaing hudalani hami tujuluan niarion. Bui do tutu masa kalas ni roha. Bui do tutu jupak kami habok ni roha. Alai manang ahape na masa dinggulu nami. Napos do roha nami donganam muhami alitu. Romar sorin arsa do las ni roha. Lempatau maha porsion nami. Tuhan debata amanami. Mauliati madiole Tuhan. Tuhan perdinggan bahasa para siroha doho. Nama dongani ngolu ni ruas ni huriam. Mauliati madiole Tuhan. Nang dia kasakap ni rohanami i. Oma napatulusoni hobbar tulomo ni roham. Dia kan nahuhasi holi hami ale Tuhan. Oma napasahatoni. Dia ka ianakon ni ruas ni huriam. Na di palumihoko tuganup ruas. Pasu-pasu mele Tuhan ibur-ibur magodang. Dia ka proses pertumbuhan na. Dia ka namar sikola pele Tuhan. Toktohong. Leononmu hapistaran habisuhon nasyakui. Samar bisuk di bagasan hapistaran aka yanakomi. Dapot nasida aka bohal ningoluna tujulan niarion. Dia ka ruas ni huriam, dia ka ianakon ni ruas ni huriami. Na mangluli parkarejoat de pele Tuhan saharo di partikianon. Toktong dongani nasida leon hasabaron. Jala patuduhon ma parkarejoan natama. Bartu aka parbinotuan ni nasida. Ya kanong dilihoko aka parkarejoan tu aka yanakon ni huriami. Lehon sabam ni roha. Lehon roha mauliate tu nasida. Mangulahon parkarejoan na. Asa ima dalam mole Tuhan patupahon akalas ni roha di nasida. Ale Tuhan debata amanami. Di tahun 2025 on. Tutu malungod do aka ianakon ni huriam. Aka natoras na sida. Aka ianakon nang dapot tikina marhasohotan. Tuhan patudu homa sirokap ni todina. Asa marhiti-hiti marlas ni roha ruas ni huriami. Suang-suang nile Tuhan di tahun 2025 ope
malungun masiholdo ruas ni Huriam di hagabeon di anak dohok buru ya karuas ni Huriami pilih Tuhan homa natoktong mamasu-masu bortian niya kadainang asa marhiti-hiti pasu-pasumi marlas ni roha karuas ni Huriam di hagabeon anak do boru. Tuhan dewata amanami suang songoni ali Tuhan diaka ruas ni Huriam na di bagasan parsahiton di bagasan arsa ni roha nang di bagasan akaparokilon ni ngolu di tahun 2025 on Tuhan tugu-tugu manasida ruar siya nakaparokilon ni madai lasni roha nasyako na di paradiho di nasida ganup moliate madiho ali Tuhan ajari mahami lamanada asin roham ajari mahami madok moliate di asin roham maka porsiaiho di ngulu nami ganup marsada-sada ali Tuhan dewata amanami sahat di tanganmu mahami di bagasan Kristus Yesus sama dosa nami saut ma lomoni roham amin. Tapuji matuhata mare de mahita sian bukui de nomor 750 mamuka sian sada do udutna laos tapasa ma peliata nauli tuado pani debata. Samun, Raditya.
tatangnya koma peliata ali di bata amanami na di Banua Gijang Odo haroroan ni saluhut si lehon-lehon adinggan do nasa ulibasan na mauliutus. Upasat hami masyan na nilihomitu hami pelian nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutjus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa huparasya kami pelianon. Pati bulhon harajomu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti todim. Asalam hutada hami godang ni siloliom itu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali amanami na di Banua Gijang. Say pinarbadi amagoarmo. Say Roma harajom. Say saop maulomo ni roham di Banotongon songon na di Banua Gijang. Leho matuhami sa darion hanguluan siya pare. Se sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan na mardosa Tuhan. Unang hami togihon tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Di sodakon Tuhan de batama bohina tuho. Jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama bohina tuho. Jala di pasaor homa damena tutodim. Oh hilau Tuhan di tengah kami. Oh hilau Tuhan di tengah kami. Jangan berdoa Tuhan subur di oh hilau Tuhan mari terhadap oh iya oh Tuhan mari terhadap